أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم صلى عليه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillahir rahman alladzi jama'ana fi hadzal makan litadhkiri maulidi sayyidi waladi adnan wa salatan wa salaman ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammad Habibir Rahman wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil mizan. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif dimanapun berada, yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, tutuha-tutuha masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin hadirat, jamaah peringatan Maulidir Rasul, pecinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ulun muliakan, yang ulun banggakan. Mudah-mudahan kita selalu dalam cucuran rahmatnya Allah. Mudah-mudahan kita selalu berada di dalam lindungannya Allah. Amin ya rabbal alamin. Bersyukur alhamdulillah hari ini ditakdirkan Allah berkumpul di musalla yang mulia ini di Senin yang terakhir dari bulan Rabiul Awal ini tahun. Kita bersama-sama Allah izinkan untuk ikut andil dalam mengingat sebuah peristiwa yang paling penting dalam sejarah Islam, yakni maulidnya Sayyidul Wujud wa imami kulli mawjud Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita berharap acara yang kita selenggarakan ini bukan hanya sekedar seremonial belaka. Acara yang kita selenggarakan ini yang kita harap hendaknya memberikan dampak positif, memberikan perubahan yang baik pada diri kita sepulangnya kita daripada acara maulid. Jangan artinya bermaulidan tuh mbah datangan, berkumpulan, makanan, bulikan. Itu aja isinya. Ujung-ujungnya nginum tatap tangan kiri. Ujung-ujungnya masuk musalla tatap batis kiri. Ujung-ujungnya masuk rumah batis kiri. Masuk WC batis kanan. Ini kan ada perubahan ngarannya. Apa hasil dari Maulidir Rasul yang sebulanan penuh hampir diumpati? Mana perubahan pada diri kita? Ini yang harus kita cek pada diri masing-masing. Jangan artinya maulid hanya sekedar maulid bararamian haja. Jangan. Memang pahala itu adalah pahala-pahala silaturahim, pahala baca salawat. Tapi maksud kita lebih dari itu. Kita menghendaki yang lebih dari itu. Ada perubahan yang positif pada diri kita. Yang dulunya kurang baik jadi baik. Yang sudah baik jadi lebih baik. Ini yang kita kehendaki nih. Sepulangnya daripada acara maulid itu. Hadirin sekalian, agar kita semakin mengenal siapa orang yang diperingati ini. Yang kita peringati ini adalah manusia yang ketika beliau belum lahir ke alam dunia, beliau sudah terkenal. Orangnya belum nampak ke alam dunia, tapi namanya sudah dikenal. Sebagaimana sebelum penciptaan Nabi Adam alaihissalam, nama Rasulullah itu sudah ada sebutannya. Bahkan Nabi Adam alaihissalam mendapatkan kemuliaan sidin, mendapatkan pangkat yang tinggi di hadapan Allah berkat Nabi Adam bertawassul memakai keberkahan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidil Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh bin Syekh Abi Bakar bin Salim, beliau menyebut dalam Maulid Asyarabut Tahur, fa abuhu Adamu nala takrimatan bihi walahul malaiku rabbuna qad asjada. Fa abuhu Adam, bapaknya Nabi Muhammad salah satunya Nabi Adam alaihissalam, bapak dari semua manusia.
Manusia ini asal usulnya daripada Nabi Adam, bukan dari warik. Nang badahkan dari warik itu Darwin, teori Mr. Darwin. Itu yang dipelajari di sekolahan. Teori yang salah yang menyebut manusia berevolusi berasal dari makhluk purbakala, berubah menjadi manusia yang mengerti dengan peradaban. Marah ada tumo. Datu kita kada. Kita datu Nabi Adam. Kita memang manusia seumuran. Amun warik berubah jadi manusia tuh ada. Amun manusia berubah jadi warik ada yang tuh nang bujuran berubah jadi warik. Itu zaman Nabi Musa. Zaman Nabi Musa kan banyak dikutuk menjadi warik karena mereka mahwal lawan Nabi Musa. Jar Nabi Musa, peraturan Allah Ta'ala bila hari Sabtu kada boleh menangkap iwak. Mahkamahnya nyarik bener iwaknya. Amun hari lain kadija timbulan. Sakali hari Sabtu ya Allah banyaknya udapnya. Mereka pingin dari tangkape. Kenapa ada orang Bani Israel nih seminggu Pak Asian, 2 minggu Pak Asian, 3 minggu kada sabar lagi dah. Kayak ini jebuhannya hari Sabtu banyaknya iwak rugi kada ditangkap. Supaya buhannya kada kena hukum Allah, buhannya bahelah. Bahelah ini artinya mencari akal-akalan supaya kawa maakalani hukum Tuhan. Di mana caranya? Hari Sabtu dipasanginya ranjaunya, bangkitnya hari Ahad. Itu akal Israel. Hari Sabtu dipasangnya ranjaunya iwak banyak bang. Jadi masang wara bangkit kada. Kanjar Nabi Musa kada boleh nangkap iwak. Jadi pasangi aja esok nangkap. Ini akal Bani Israel, tapi Allah tahu maksud di dalam hati. Allah tahu maksud mereka. Memang mereka ingin mempelintir hukum Tuhan. Mereka ingin mengotak-atik hukum Allah Ta'ala. Nah, sampai akhirnya mereka pun dimurkai Allah. Akhirnya mereka dikutuk menjadi kirodah, menjadi warik. Nah ini ada sejarahnya. Manusia berubah jadi warik. Kalau warik berubah jadi manusia, kadada. Marah Darwin madahkan. Itu tunggal Darwin itu datunya warik. Nah makanya nih guru-guru di sekolahan nih, kalau masih itu di kurikulum ada terbuat, DPS sejarah di kurikulum ada terbuat, pian sebagai orang muslim pian fahamkan kepada nang belajar, fahamkan kepada siswa nang pian lajari. Nah ini bu untungnya teori orang, kalau perlu diliong usah dibeceng ento ije orang tahu awak meliong empanya pang jangan bepada. Ibarat soal ada misalnya nangka itu keluar padahal jawabannya anak murid teranai masa sakali hari bapak. Nah ini kurikulum nang kada pas kayak itu nah kurikulum kada pas. Bahari belajar ya kita nang itu ingat benar ulun bahari dilajari manusia berevolusi dari warik berubah jadi manusia kayak itu kah jahati. Sekali belajar makin katuha makin bagal munda tu seorang warik ya Allah ya Rabbi warik lah kirah-kirahan bari la ilaha illallah kada ada nang itu. Kita kada terima datu kita Nabi Adam alaihissalam. Nah termasuk disebut bapaknya Nabi Muhammad Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam alaihissalam nala takrimatan, mendapatkan kemuliaan bihi dengan sebab Nabi Muhammad. Walahul malaiku rabbuna qad asjada, dan bagi Nabi Adam alaihissalam ada para malaikat yang selalu bersujud. Sujud bermakna tahiyat, dengan makna menghormat, bukan betungging kayak sujud dalam sembahyang kada. Dengan makna menghormat kepada Nabi Adam. Setiap Nabi Adam kemanapun pasti ada malaikat yang menghormat kepada beliau. Kenapa Nabi Adam dapat kemuliaan? Karena beliau ada ikatan khusus dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala qawaimil arsy ra'asma Muhammadin ma'al ilahi fabana rutbatu Ahmada. Wa ala qawaimil arsy, di atas arash Nabi Adam melihat ra'asma Muhammadin. Nabi Adam melihat ada nama Nabi Muhammad ma'al ilah, beserta dengan nama Tuhan. Fabana rutbatu Ahmada, maka Nabi Adam paham ini nampaknya kemuliaan derajat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada nama Allah pasti ada Muhammad. Ada nama Allah pasti ada nama Muhammad. Berarti Nabi Adam Muhammad nih kada orang injaan. Pasti ini ada apa-apanya Muhammad nih.
Ada rahasianya di balik Muhammad. Bila ada Allah, ada Muhammad. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kada bisa tertinggal di sorga kah? Di manakah? Di tempat-tempat yang baik semuanya. Di Arash bahkan ada tertulis Allah Muhammad. Kada mau terpisah. Sehingga tatkala Nabi Adam mengetahui kebesaran Nabi Muhammad itu, maka Nabi Adam pun bertawassul kepada Nabi Muhammad. Wa ala qawaimil arsy ra'asma Muhammadin ma'al ilahi fabana rutbatu Ahmada wa bihi da'a mutawassilan fa ajabahu bil waladil azka qabilnal walida. Tatkala Nabi Adam itu dikeluarkan dari sorga, maka beliau salah satunya berdoa meminta kepada Allah agar diberi rahmat melewati bertawassul dengan Nabi Muhammad. Sehingga qabilnal walida, Nabi Adam diterima di hadapan Allah berkat bertawassul kepada anak beliau namanya Nabi Muhammad. Kalau dalam kitab Anwarul Muhammadiyah redaksinya, Nabi Adam berdoa, ya Rabbi bihormati hadal walad irham hadal walid. Ya Allah, dengan kemuliaan ini anak, maka rahmatilah kuitannya ini. Nabi Adam bertawassul lawan Nabi Muhammad, meminta ampun kepada Allah tapi melewati keberkahan Nabi Muhammad. Nabi Adam dia bertawassul. Itu tawassul ngarannya, membawa orang dalam berdoa. Tawassul kada? Tawassul. Tiba-tiba ulama-ulama hanya datangan mengharamkan tawassul, membid'ahkan tawassul, mensyirikkan orang bertawassul. Berarti ia pun umpat mensyirikkan Nabi Adam alaihissalam. Karena nang berdahulu contohkan tawassul diantaranya Nabi Adam alaihissalam. Nah, Nabi Adam je badakannya syirik. Itu tuh terlalu jaga hidup. Makanya orang awam ni kata betul tonton nang TV buhannya gitu. Maka TV buhannya ni nyaman banget didengar, bersih rekamannya, tampilannya di mana-mana muncul terus. Nah awam-awam ni kata pamik ni pagat-pagat nih. Nah awam ni rasa iya dah bila nihat nenek harat ngene bagus ngene, padahal kadang ngerti akidahnya lain. Itu tuh akhirnya kena bisa temakan pandir pian, bisa temakan pandir. Termasuk acara maulid seperti ini kan dihapak bubuhannya. Acara maulid nang kayak ini dihapaknya, disambatinya bid'ah, disambatinya haram, disambatinya bahkan orang melakukan maulid masuk neraka. Nah hadir ini masuk neraka, jarinya masuk neraka. Nah maka dari itu orang kaya kita ini perlu dalil kuat supaya kita yakin maulid nang kita gawini bujur. Di antaranya sanggahan atau tanggapan dari Imam Jalaluddin As-Suyuti ketika beliau ditakoni orang, annahu su'ila an amalil maulidin nabawi fi syahri rabi'il awwali ma hukmuhu min haitsu syara'. Orang batakon wan sidin. Imam Jalaluddin As-Suyuti ulama abad ke-9 Hijriah, lahirnya tahun 849 Hijriah, wafatnya beliau tahun 911 Hijriah. Ulama bahari. Takoni orang, apa komentar pian wahai imam, menurut agama apa hukumnya bermaulidan khusus di bulan Rabiul Awal? Hal huwa mahmudun aw madmum? Apakah ini perkara dipuji atau dicela? Wa hal yutsabu fa'iluhu am aula? Apakah nang manggawinya dapat pahala atau kada? Apa jawaban Imam Jalaluddin As-Suyuti? Wal jawabu indi, jawabanku kata beliau, anna asla amalil maulidi, bahwasanya isi daripada amalan maulid itu alladzi huwa ijtima'un nas, satu di dalamnya ada perkumpulan manusia. Wa qira'atu ma tayassara minal Qur'an, di dalam orang bermaulidan ada dalamnya. Habis itu disediakan simat, yumaddu lahum simatun ya'kulunahu, disediakan makanan lalu mereka makan bersama-sama, wa yansarifun, lalu bulikan. Min ghairi ziyadatin ala dzalik, tidak lebih daripada itu. Orang bermaulidan nih nusia datangan, Quran dibaca, riwayat Nabi dibaca, kisah Nabi dibaca, memuji Nabi dibaca, bah tuntung makanan, tuntung bulikan. Itu ara isinya. Apa komentar sidin? Minal bid'ahil hasanah. Ini termasuk bid'ah yang baik. Karena ini bid'ah yang baik, wa yusabu fa'iluhu, berpahala orang yang memperbuatnya.
Ini namang gawe maulid semacam ini berpahala. Ada pahala hadir di maulidan, ada pahala memuji Nabi, ada pahala menyediakan makanan dan lain-lain sebagainya. Semuanya ada pahala. Ada pahala. Itu komentar Imam Jalaluddin As-Suyuti. Sekarang pian tinggal pilih. Pian hendak percaya ulama bahari kah? Hendak percaya ulama nang lapau-lapau di TV itu kah? Sarah pian aja. Amun pian percaya nang itu narasok tuh tangkurannya. Maka cucuk benar udah hidup sudah krisis, berduit kada tapi ada, maka orang ini pamalar pulang. Pamalar ada nama dahkan maulidan masuk neraka cucuk. Sama tangkurannya han jaku jua pangjah. Jurang kadosa pemaulidan tuh napa aja sih den masuk neraka bila pemaulidan tuh. Cucuk awak pamalar bang hidup. Ada nama lawankan lo arai ya. Cucuk benar tuh. Kita yakin dengan ucapan Imam Jalaluddin As-Suyuti. Bahkan mereka mengomen ini masalah terbang ini di komen. Hada haram. Ini haram berterbang nih. Jerbuhannya haram. Nah, kita kada. Kenapa? Kita percaya dengan ucapan Mufti Syafi'iyah Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Kata beliau, darbud duf inda zikrin Nabi sallallahu alaihi wasallam mustahab. Memukul tarbang tatkala memuji Rasulullah hukumnya sunnat. Apalagi orang awam. Orang awam ini harus dibantu dengan alat supaya bisa mencapai khusyuk kepada Nabi. Orang awam nih mun mulutan kada bermusik, kada bertarbang. Awam hendak khusyuk. Apalagi nang bawa mulut dahnya suara anak kayak kumbang dalam butul. Kinnya kada bacang khusyuk pian. Napa lagi ada kawa khusyuk dengan adanya bantuan alat musik sedikit demi sedikit kawa marara sapakan. Nah maka dari itu kan lagu dengan musik itu harus disinkronkan. Jangan sampai artinya beisi rombongan, beisi grup maulid asa tampil aja asbun, asal bunyi aja, jangan. Belajar menyesuaikan, menyinkronkan nada dengan suara, menyinkronkan nada dengan syair. Belajar supaya rasok. Nah tujuannya bila inya rasok nyaman dirasapakan ke dalam hati. Lalu sambil mencatok tarbang mengingat Rasulullah, nang manyair ingat Rasulullah, nang mendengar ingat Rasulullah. Kayak itu. Jangan juga terfokus lawan musik terus, jangan juga. Fokus musiknya aja, Rasulullahnya kada dipikirkan lagi, jangan. Nang iyanya tuh mikirkan Rasulullahnya. Saurang catok tarbang tuh berkat siapa bisa? Lu tangan nih kawa bergerak berkat siapa na ada? Nampak benar berkat Rasulullah. Jika berkat Rasulullah kada ada tangan kada kawa bergerak nyatok tarbang. Berkat Rasulullah hamnya. Jadi tangan nih kawa bergerak. Namanya air kayak itu juga. Nah mendengarkan kayak itu juga timbul kawa hadir berarti ada berkat Rasulullah nih. Tinggal marasapakan berkat sidin juga. Nah iyanya nang kelihatan sidin juga. Seorang kededa sabarataan berkat sidin ngaratnya. Nah, begambatan mararasapakan. Nah, makanya lagu tuh dicari lagu nang pas. Pemaulidan tuh silahkan lagu tuh hendak kayak apa, tapi lagunya yang normal, masih dalam batasan normal, dalam batasan yang syahdu. Jangan maulah lagu asa jiplak aja. Banyak nang lagu nang mentang-mentang lagu diba asa jiplak aja. Lagu dangdut dijiplak boleh, tapi dangdutnya yang syahdu. Kada masalah lagu sakit gigi pian jiplak. Kada apa-apa bagi ulun. Bagi ulun kada apa-apa migizet kan lebih baik sakit gigi dijiplaknya ka innal habib kada apa-apa. Nil nabihi tulal mada nasran ala kullil aida nasran ala kullil aida yasuruna ayyuftada. Karena masih lembut lagunya. Lagu duda masih bagus. Ya Rasulullah salamun alaik. Kan masih ada Arab-Arabnya. Kada apa-apa. Lagu menunggu ya kada apa-apa. Ya Rasulullah salamun alaik. Kan bagus masih. Ini lagunya si Malakama. Nah ulun suah tetamu kayak pak. Ulun membaca ramah hendak sarek ti hanyar datang ke benua orang dewan di besi sipak.
lagunya la ilaha illallah, mukaannya bagus ya Rasulullah, sepohon kayu daunnya rimbun lagunya. Ya Rasulullah salamun alaik, bagus mukaannya. Sakali Rabbi pampak anak bubah si malakama tadi. Ingatlah biar nadanya. Rabbi pampana bibarakatihim wahdinal husna bihormatihim bihormatihim kada karuan lagi biar penyanyi ulun nak sarek datang ke benua orang ada emang arit lagi cuma maksud ulun tuh jangan lagi ada kedengaran nah kayak itu si malakama tuh kada baik dibuat dalam lagu apa jadi nang lulucuan jadinya syair timbul orang hendak khusyuk timbul tertawa ya bayangkan nadanya tuh lulucuan jadinya si malakama tuh timbangan si malakama mentang-mentang dengar lagu jiplak ke maulid. Jangan juga dipilih lah nang syahdu yang normal kan kayak itu banyanyi itu. Untung aja lagu maulid jaka adzan kenya Anda olah orang gigir juhurnya bang si malakama lagu ta. Hayya 'alas shalah hayya 'alas shalah. Oi je saikong. Ngulan bener-bener nyanyi kayak itu. Sawat tuh kayak itu ajan ya dah tumbur bang benua pian kayak apa anda khusyuk lagunya jangan ada baik disinkronkan lagu musik lawan hati begamatan menyingkronkan itu sudah ada komentar ulama-ulama terdahulu kembali ke Nabi Adam alaihissalam tadi. Jadi Nabi Adam mendapatkan kemuliaan dari Allah Ta'ala karena berkat beliau dekat dengan Nabi Muhammad SAW. Bahkan Nabi Adam itu tatkala sidin hendak kawin, tatkala Nabi Adam tuh kan di surga kujuk-kujuk sorangan, kujuk-kujuk sorangan, kahulu kehilir sorangan. Allah Ta'ala paham Adam ini perlu diulahkan kawan. Guring Nabi Adam dicabut Tuhan tulang rusuk Nabi Adam sebelah kiwa. Makanya tulang rusuk lalakian ini kurang sebelah kiwa. Kada samawan di kanan. Ini ada pacol syuting. Nah, nang syuting ini kena mana sasampukannya tak? Itulah menjadi bini kita. Menjadi bini kita tuh. Kadang-kadang orangnya diam di Saradang, bininya di Surabaya. Oh, jauhnya tulang rusuk tak ke Surabaya. Nah, kayak itu pangdah. Nya mun kada rasuk tulang rusuk ini kena mau. Nya mana jadi bini kita tuh berarti tulang rusuk kita itu. Sabilah jangan dicabut tak. Oh, berarti orang berbini 4 pengguru aja kayak apa? Ada usah mikirakan bemini-minik nambini 4 tuh tolong rusuk tatak 4 nah itu aja sudah ada belepah mau ki nakunin kayak itu tatakunang ada upah ide masalah bebini 4 keberapa kayak itu kesarah Tuhan nah itu ilmu rahasia Allah Ta'ala jangan pati ditakuni macam-macam. Nah iyanya kan dicabut dulu tulang rusuk Nabi Adam dijadikan Tuhan Siti Hawa dijadikan Allah Ta'ala Siti Hawa. Falamma staiqadha tatkala Nabi Adam bangun dari guring langsung Nabi Adam takajud seraya hatinya berbunga-bunga karena melihat Hawa ada di higa. Ketika Nabi Adam melihat Hawa timbullah hasrat laki-laki. Bila melihat binian kada cukup melihat wara mun kada njapai. Itu tabiat lakian sudah karena datu kita juga nang kayak itu. Nabi Adam bayang melihat Siti Hawa wa madda yadahu laha. Nabi Adam pun mengulurkan tangannya hendak menjapai wan Siti Hawa. Tatkala mau ulurkan tangan hendak menjapai, mah je malaikat. Malaikat bersuara mah je malaikat. Stop. Tidak boleh dijapai. Walima je Nabi Adam. Kenapa kada boleh dijapai? Laqad khalaqahallahu li eta. Sungguh Allah telah menciptakan ia gasan aku. Kenapa kada boleh dijapai? Iya ja malaikat memang gasan pian wahai Nabi Adam hatta tuaddiya mahraha. Boleh pian menjapai lawan Siti Hawa mun pian sudah bayar jujurannya. Ngarannya Nabi Adam hendak benar japai lu batakonai wa ma mahruha. Napa jujurannya? Maharnya napa? Langsung dijawab malaikat tusalli ala Muhammadin salasa marrat. Pian harus bersalawat lawan Nabi Muhammad 3 kali. Wa fi riwayatin 20 marrah. Satu riwayat Nabi Adam kawin jujurannya 20 kali bersalawat lawan Rasulullah. Belum ada Nabi Muhammadnya.
tapi sudah disalawati oleh Nabi Adam, bahkan jadi jujuran Nabi Adam kawin dengan Siti Hawa. Adakah kira orang wah ini jujuran salawat ya? Mun ada hendak ulun daftar nah. Anda guru aja jujurannya lagu ya Imam Rusli Sanadija bahapal jadi nyaman pendaftar. Atau Rawi Habsi aja guru bahapal, oke daftar kok. Mulai awal sampai doa kada bubukuan kita. Oke, 4 daftar. Quran 30 juz angkat tangan kok. Ada hafal. Kadede leh orang wahine itu dede pasti duit. Mana jurang guring kada nukar kalambu. Kada nukar tilam. Mah hendak salawat hajujuran pakai apa guring. Guring tuh guring bisa bakal saurang situ. Nah, Nabi Adam nih dikawinakan jujurannya salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, apa pahamannya ini? Artinya Nabi Muhammad itu belum dilahirkan ke dunia, nama beliau sudah masyhur di alam sana. Belum lahir orangnya tapi sudah masyhur. Tambah tatkala Allah melahirkan beliau ke dunia, tambah masyhur Nabi Muhammad. Banyak hal-hal yang aneh terjadi saat kelahiran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak benar aneh-aneh terjadi. Awwalu fadilatil mu'jizat, jadi dalam maulid diba bi khumudi nari faris wa suqutis syurafat. Awal-awal mukjizat Nabi Muhammad yang kelihatan tatkala beliau lahir, padamnya api yang ada di Persia yang disembah orang Majusi. Runtuhnya istana yang megah, orang-orang yang kafir yang membanggakan istana itu. Ini waktu lahirnya Nabi Muhammad, banyak terjadi macam-macam keajaiban. Terus Nabi Muhammad dibesarkan, terus Nabi Muhammad tumbuh sampai beliau dilantik menjadi seorang nabi dan rasul. Di situ tambah masyhur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kemasyhuran beliau sallallahu alaihi wasallam dinyatakan Allah taala, kelakuan beliau, ucapan beliau, apapun yang ada pada beliau menjadi uswatun hasanah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Dalam diri Nabi Muhammad ada uswah yang baik, ada ikutan, ada teladan yang baik. Maka tinggal kita mencontoh kepada Nabi. Sifatnya Rasulullah lengkap sudah. Nabi memberikan macam-macam pelajaran lengkap semuanya. Tinggal kita sebagai kaum muslimin mencontoh apa kata lawan sidin. Banyak benar Rasulullah itu memiliki sifat yang luar biasa. Di antaranya sifatnya Rasulullah yang di akhir zaman ini banyak benar ulun melihat orang-orang melalaikannya. Apa di antaranya yang disebutkan oleh Sayyidil Imam Abdurrahman Ad-Daibai dalam maulid beliau. Baginda Nabi itu disebut man ra'ahu badihatan habah. Siapa yang memandang Nabi pertama kali pasti merasakan wibawanya Nabi Muhammad. Wibawanya Nabi itu luar biasa. Sampai musuh apabila hendak bertemuan Nabi itu berpikir masiratus syahr. Perjalanan 1 bulan berpikir musuh galudupan dada hendak berhadapan wan Nabi. Itu saking hebatnya Nabi Muhammad. Wibawanya Nabi Muhammad. Nah, lalu disambung oleh beliau, idza da'ahul miskinu ajabah. Ini sifatnya Rasulullah yang ulun lihat wajah ini banyak benar orang lalai. Idza da'ahul miskinu ajabah. Apabila Nabi dipanggil oleh orang miskin, diundang oleh orang miskin, Nabi lakas mengabulakan. Habib Ali dalam redaksi maulidnya, idza da'ahul miskinu ajabahu ijabatan muajjalah. Dalam maulid Ad-Dibai, idza da'ahul miskinu ajabah. Sama aja maksudnya. Kita sebagai orang Islam, apabila orang miskin memerlukan bantuan kita, lakasi ditolong. Apabila orang miskin beundangan lawan kita, datangi. Ini kada bila sudah na miskin aruhan banyak palile. Banyak mana palile? Ngerti gak palile? Palile itu balalakon. Banyak benar lalakon, saruan ka jurang panci lah tumbus, rinjing lah hilang, apa-apakah alasan. Saruan ka jurang wadah angah na rumah buruk tuh ada ya. Papaling hintalo sa panggal lauknya. Ada kada saruan ako. Maunting lauk. Kayak apa pian aruhan saruan kayak itu. Jangan dibiasakan tulak mengabulkan undangan maunting makanan. Jangan dibiasakan. Kenapa? Bila pian maunting makanan bisa jadi hati pian kena sakit hati.
pian berharap makanannya nyaman, tahu-tahu nang keluar kada nyaman, sakit hati kada? Sakit hati. Makanya tulak tuh bermodal ikhlas, jangan monting makanan orang. Pokoknya niat ke situ mengabulkan hajat orang. Man qada hajata akhihil muslim qadallahu hajatah. Siapa mengabulkan hajat saudaranya sesama muslim, Allah kabulkan juga hajat inya. Kayak itu kita niat sarwan. Ya Allah, aku sarwan mudahan berkat aku ngabulkan hajat inya, hajat ulun pian kabulkan juga. Kayak itu niat. Ini niat monting makanan. Harapan ya ayam panggang pas iwak kareng betanak. Ada amok lah teh, bah. Ada sesuai salirang ini. Siapa nyuruh monting makanan? Hati seorangnya jangan kayak itu. Bahari ada tuan guru wadah kami tah. Mati bang sudah sidin meninggal dah. Tuan guru ini bahari hendak tolak macam manakib. Jadinya bini itu nyanga akan iwak haruan, nyanga akan saluang, nyanga akan mandai. Makan holo jinya bini. Hanya tolak ceramah bapak muai. Kada aja. Aku makan di aruhan aja. Udah tahu lagi lah jinya bini. Anak kok sajurut. Habiskan kanakan marahnya mah habiskan jar ulun makan di aruhan aja aja nyebini tulak aruhan tuntong baca manakib tuntong baca doa makanan nang keluar gabin bakuhop. Nah pada sidin benihat gabin bakuhop nah jasiden ya amne kada sesuai kehendak nek makan nah gabin seadanya bulik nah ninjak sapi de jingki tuan guru bahari ngeririk parut. Ada kisah bunyi nak cacing demo di dalam nek datang ke rumah omanya ada kan nasi ada aja nyembini cuma lauknya habis ya menjanya laki nek mulai hari ini omanya aku tobat bila hendak tolak ceramah aku harus makan bedahulu. Kenapa aja nyembini makanannya tadi gabin bakuhop ngapa jar sidin itu bujuran toh kisah nyata sidin nama alaminya. Nah makanya kita belajar jangan mounting makanan. Niat kita sarwan itu niat mengabulkan hajat orang Islam supaya hajat seorang kabul juga itu aja niatnya. Apalagi nak rohani orang miskin pian ngabulakan sanang banget Rasulullah ketujuh sarantang saruntung lawan orang miskin. Rasulullah ketujuh mengabulakan undangan orang miskin pian menuruti himong Rasulullah karena pian mewarisi kelakuannya Rasulullah. Nah kayak itu jangan betul tunjulan sarwan ke rumah orang miskin. Ikam aja kita kasih tahu deh aja. Ungah bener muha. Makanya lahir sugih bedahulu dah. Seorang yang bahari lahir miskin dia juga. Adalah nang lahir begenggaman tangan bawa intan. Dada nang dibawa lahir ke dunia. Apalagi jadi tuan guru pian. Jadi tuan guru lah. Hati-hati. Jangan sampai jadi tuan guru bapilih. Nang sugih diterima, nang miskin kada. Datang besabi di motor Alfa parapak nih. Parapak si di motor Alfa. Assalamualaikum guru. Waalaikumsalam. Adakah jadwal kosong bulan Maulid hibak? Ya sudah. Langsung aja hibak. Kenapa anda datang ba Alfa? Nyata aja sih parai barangnya nih. Lauknya kada nyaman pasti, amploknya kada kandel. Utak sidin nang gigilaan nih. Nah, kada lawas buli kayak nambah alpa tadi aja guru we ulun artinya hajat kada kabul mundi kan pian kada kawa ngabulakan mudahan naik kena kawa mau undang pian bulan Rajab jasiden dahan kawa menyakat hibak pulang buli kayak nambah alpa nih singgah imbah simpangan rumah tuan guru singgah nukar pentol mbah singgah nukar pentol lakada lawas lalu orang bermobil Alphard sedikit aja bedanya Alpalan Alphard tuh sedikit juga bertambah huruf sedikit larang harganya lalu nambah Alphard set lalu assalamualaikum guru. Waalaikumsalam. Adakah jadwal kosong bulan Maulid? Ada nah ada lagi nah pian lihatin nah kosong ge 3 malam lagi kosong nah lihatin pian di mana pian hendak nah di sini aja guru nah ini alamatnya di sini kenapa rak harinya ulun asai pulang iya jasiden kenapakah nang mbak Alpat nih mbah turun pada rumah tuan guru hendak memintol juga nah, akhirnya memintol juga di situ datang di mana ji jangan mbak Alpa Marawa aku datang wadah guru iyalah maaf pak hendak mencari jadwal sidin lo kok ada nang kosong dapat lah pian alhamdulillah dapat jar guru ada aja nang kosong lawas kah sudah pian mamasan kada hanya tadi ya datang ada nang kosong aja sidin
Aku jia berganti talapak lawan situ nah. Aku turun situ naik. Jar guru tadi ampunku hibak. Bayatakan haji ada nang kosong. Napa ini nih kisahnya nih? Oh paham ndak aku jangan Mbak Alpa. Berarti guru ini mata duitan usianya nih. Oke guru wae. Oke pian menyakiti hati ulun bulan Maulid nih. Awas pian bulan Rajab kayaknya. Singkat cerita bulan Rajab pun datang. Nang Mbak Alpa tadi ingin membalas dendam kepada si guru yang menyakiti hatinya. Maka tatkala bulan Rajab datang, inya menyiwa baju, menyiwa selawar yang nicis. Kayak orang sugih aja potongan. Menyiwa bisi aja kada ada. Nang semalam Mbak Alpa datang kopiah timba pater. Neng ini bungas sudah kopiahnya. Nah kopiahnya bungas menyiwa apa? Menyiwa tadi pang. Bejas apalah kayak Iqbal nih kan. Nah gagahnya nah mana bejas mana bawa kopiah Haji Iming nih kan. Ada nang ponan tadi timba patir sini nah. Datang gagah banget. Oh masya Allah datang. Wah gagah benar datang nih. Pakai Fortuner datang. Kadalang-alang pakai Fortun datang. Oh kadalang-alang nyiwa sih den. Nyiwa kerentalan, nyiwa mobil Fortuner. Mbak asisten pulang orang nyupirakan kan. Nah, kada bisa nyupir kayak apa? Paksa orang nyupirakan. Wah datang ke rumah. Datang Fortun ke halaman tuan guru. Assalamualaikum guru. Waalaikumsalam. Pinando kah pian wan ulun? Kada isi den. Syukur jadi dalam hati. Untung ada pinando. Ubah bang penampilan. Kada pinando tuan guru. Datang pakai Fortun, pakaian nicis. Kada pinando tuan guru. Ulun bermaksud hendak mau undang pian bulan Rajab nih. Di mana? Alamatnya di sini. Oh iya. Kawa. Ada aja pawanya ada. Pawa ngerti jelas pawa. Pawa itu ruangan kosong tuh pawa bahasa kami. Ada aja loko pawanya, ada pawanya. Singkat cerita diterima, kejadian harinya pun terjadi. Kala malam di mana acara peringatan Isra Mi'raj, guru tadi datang ke halaman. Mulai dalam motor kada nyaman rasa ada. Kenapa kada nyaman rasa? Nama undang nih pakai Fortuner. Kok tiba-tiba Fortunernya kada ada di halaman? Ini mulai dah hati ini kada nyaman. Mana Fortuner semalam nih maka kada ada nih. Turun pada motor betakun lawan orang. Mana aja nambah acaraan nih. Nih pang orang rumahnya nah. Marigep sih dia nihat rumah. Mulai di halaman kada nyaman dan melihat lunau halaman. Ngertilah lunau. Hibak wan licak. Halaman tuh lunau hibak wan licak. Lunau bahasa kita hibak wan licak. Nah ya guru nih ya nenek Fortuner kadede halaman lunau. Ada naik Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buruk rumahnya tawing jabuk hatap buntus di dalam dada hambal kene tikar purun berataan diampari. Dasar miskin orangnya. Duduk tuan guru tadi kada mana ajar nama undang aku semalamnya ulun pang guru ajar nama undang pian dah pian silahkan mulai acara ada 10 menit lah kok cara mah hampeh kada nyaman rasa asidin ada nyaman rasa tuntong acaraan makanan hanya tuan rumah mau capek guru terima kasih guru lah seadanya kita nang ini pang keadaan kita nah anu yang Fortuner semalam tuh mana aja guru pian ndak tahu kah guru nang Fortuner semalam tuh ya ulun menyiwa wadah haji si ano tuh nyiwa Fortuner baju ulun menyiwa kopiah ulun na asli nanti mbak patir nih bang ini na aslinya ulun kopiah baju menyiwa Fortuner menyiwa kenapa ika maka kayak itu ulun supaya dapat pian karena ulun tahu pian tuh mata duitan mun kada kayak ini kada dapat mau undang pian oh ma guru na tapaloh liir anu pian bila bawa nih sini aku tampar aja tuan rumahku jurang pindah hendak mas samuha tuan guru kan bawa nih aja sini rumahku aku tampar bener macam-macam aja guru aku bulik mendinto ngonyor bulik langsung nah ayo apa gunanya pian hilang martabatnya di hadapan manusia karena ia menolak orang miskin menerima orang sugih di hadapan Rasulullah tuan guru macam ini dicap sebagai pengkhianat agama. Kenapa pengkhianat? Rasulullah mencontohkan memuliakan orang miskin. Kenapa inya menyanyiakan orang miskin? Berarti ini orang pengkhianat. Orang miskin mau undang kada hendak nerima. Apa tujuan dakwah itu apa? Berarti tujuan dakwahnya mau unting fulus. Tujuan dakwahnya mau unting duit. Ada apa di balik itu? Maka mau unting itu. Nah maka dari itu guru-guru kita mengajarkan
Kalau ikam Jasidin turun ke dunia dakwah kedepankan ikhlas, sehingga kada menggerunum. Orang memberi berapapun kada menggerunum, kada diberi orang pun kada menggerunum. Dan kada mengatakan, mun mengatakan tu luput juga. Kok ingatakan langgar sini dedeh lambari ko parai dudin. Nah, itu kada ikhlas ngarannya. Orang ikhlas tuh kada ada berpikir macam-macam. Makanya salah satu almarhum guru yang sering menginspirasi kita, Ayahanda Kiai Haji Ahmad Bakri, beliau berucap, kalau Jasidin kita diberi orang hadiah, kita jangan menolak. Ini rumusnya kita kan dari ahlu baiti Rasulillah sudah kayak itu kata Imam Haddad, nahnu ahlu baiti Rasulillahi la natlub wala narud wala naddakhir. Kami ahlul bait turunan Rasulullah, la natlub, kami tidak pernah minta-minta, wala narud, dan kami tidak pernah menolak. Minta kami kada, tapi bila orang memberi kami kada bisa menolak, kami terima supaya mereka kada tersinggung. Wala naddakhir, dan kami tidak pernah menumpuk-numpuk harta. Meminta kami kada, menolak pun kami kada, menumpuk kami kada juga. Ini rumus kami kata mereka. Ini yang dituruti oleh kita. Kita meminta kada, menolak kada, menumpuk kada. Bila orang berhadiah kita terima. Tapi supaya ikhlas, jar guru Malajari, ikam amplopnya jangan dibuka. Mulai awal Rabiul Awal sampai Paampihan, amplop jangan dibuka. Orang memberi buat dalam kotak, orang memberi buat dalam kotak, orang beri buat dalam kotak. Itu kada tahu lagi langgar mana, masjid mana, rumah mana yang memberi jadi satu. Kada tahu lagi. Maka nyaman Jasidin ikam ikhlas. Amun ikam buka badahulu, ikam tahu dah. Langgar ini humalam parai tipis barangnya, dudi kada terima lagi. Nah kada ikhlas lagi ngarannya. Jadi guru kita tuh sudah Masya Allah luar biasa menjagakan hati anak murid supaya ikhlas. Berapapun orang memberi supaya hati jangan menggerunum. Buat dalam celengan, kain aja membuka, tuntung bulan mulut hanyar membuka. Atau tatalu hari dia makan supaya tak apa huruf amplopnya. Nyaman kada pinandu lagi kecuali betulis balik ke PHBI saradang. Nah tahu wae. Itu amun ada tulisannya kan kada tahu. Namun ini mun ada tulisan kayak itu paksa tahu tulisannya apa ada kan. Nah itu guru-guru kita melajari pian. Jadi mau orang berhadiah jangan kada diterima terima aja. Kita nih sok-sokan kada hendak nerima, kada usah gin, kada usah. Ada bunyi kada usah sambut ranai. Apa bala lapahnya? Kalau perlu genali kantong belum mulut nih. Kada usah sok nang kada menerima, terima hadiah tuh apa-apa. Orang berhadiah minta kada kita. Kita kada minta, orang bariin apa ada kita bepadah. Bila aku membacakan gini karena bari aku lah kada ada kan. Orang aja nang bakal hendak bari sambut karena apa susahnya nyambut aja lapah lah. Apalagi ngeluarakan nyambut aja lapah banget. Nyambut sambut karena jatuhan rumah hadangi, ko nyangwi gangan hadangi apa lapahnya nyaman manyangging di rumah. Ngerti ka manyangging? Mengumpulkan lauk nih nyaman kena panase gengan tuan kayak itu nyaman manyangging di rumah. Nyangging pulang. Tadi palile ada tadi lunau menyangging. Nah 3 dah bahasa aneh-aneh itu keluar. Itu perlu dilestarikan bahasa kayak itu tuh. Jangan dilupakan biar sakit gila. Ikut lagi sadang ada di rumah tata-tata para dampe. Nah jadilah orang miskin tuh kayak itu dihormati. Cerita terakhir Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi Kuitang. Ini orang yang menuruti Rasulullah. Tatkala Sidin diundang oleh orang miskin, beliau cepat mengabulkan. Didatangi Sidin, rumahnya di pinggir rel kereta api, rumah kardus, tapi hendak mau undang ulama besar. Datang Habib Ali nunte karena Sidin jadwal kosong. Nunte Sidin dibacakan doa, tuntung baca doa. Habib Ali disurunginya nasi lauknya walut. Yang jadi masalah Habib Ali sekeluargaan kada bisa makan walut. Lihat bagaimana cara Habib Ali menjaga perasaan orang miskin. Beranai aja Sidin disurungi walut, langsung Sidin berucap, tuan rumah tolong dibungkus aja, nanti saya makannya di rumah aja. Atau jangan bahasa kita kan tolong nane buat tekan dalam panyo aja ngene. Nah, panyo ngerti gak panyo? Ada ngerti panyo? Kantongan plastik tuh panyo bahasa orang tuha bahari. Nah, 4 hari ini bahasa nah. Palile tadi lunau
menyangging lawan panyo. Nah, panyo itu kantongan plastik. Jadi kena turunan di sini. Bila orang hendak yang wegangan, ada ke panyo entah. Itu. Jadi pakai bahasa orang Bahari itu. Ini orang kantong kresek, keren bener kantong kresek, panyo ngento. Ini kantong kresek bang. Ya orang Jawa kadang ngerti panyo, kiranya kawannya kukura. Panyo orang Jawa kawannya kukura asa kojar. Panyo bahasa kita. Ya buatakan dalam panyo aja. Inggih beb, siap. Ulun masukkan dalam kantong kresek kan, kantong plastik. Boleh Habib Ali membawa. Lihat cara Sidin menjaga orang miskin supaya kada tersinggung. Coba jaga kita nang kita. Suruh ngirang walut kita kada bisa makan. Oi, ada ka lauk lain pada walut? Pasti becari nang lain. Karena kita kada bisa makan. Tapi Habib Ali kada, Sidin paham, ini orang susah, ini orang miskin, jangankan cari lauk lain, cari walutnya aja susahnya minta ampun. Maka Sidin kada hendak banyak pandir, tinggal minta bungkuskan, bawa bulik, selesai. Imbah bulik bariakan Sidin ke pembantu. Sidin kada bisa makan, sekeluarga kada bisa makan walut. Kan itu akhlak Sidin menjaga perasaan orang miskin. Kita ke itu juga bila di aruhan nih ngatakan nah. Di aruhan nih mbah nih turunan nih ke rumah nih makanan. Apapun nang disurungi orang pian jangan menolak. Nang disurungi orang itu nang dimakan. Bila pian kada bisa makan, tunggu pemberitahuan dari tuan rumah. Jangan bisa-bisa berucap lauk lain sebelum tuan rumah pengumuman. Kenapa? Khawatir kalau tuan rumah kada ada persediaan. Misalnya makanannya daging sapi, pian kada bisa makan. Kada bisa makan oleh karena faktor darah tinggi atau apa, kada bisa makan, berendai aja. Tahu pada daging sapi, cuma berendai. Hadangi sampai tuan rumah, adakah pengumuman kadakah? Bila tuan rumah berdiri, nah nang kada bisa makan daging, ada aja lauk lain. Hanyar bapadah. Nah, pohon, ni ulun kada bisa makan daging. Ya, Sidin ada itu tulang dah. Kada bisa makan daging. Ada aja tulang. Kan lauk lain pangjar pada daging, ada tulang aja Sidin. Nah, ayah hanyar bepadah karena tuan rumah sudah pengumuman. Mun kadada pengumuman jangan bisa-bisa halulong. Ini karancakan pohon, lauk lain adakah? Bisanya leku orang dada lauk lain. Nah, itu makanya dijaga perasaan tuan rumah tuh dijaga. Apa nang disurungi orang itu nang dinikmati. Terumusnya kayak itu. Tuh adab, ngarannya adab. Mompian tuan rumahnya biasa-biasa aja. Tuan rumahnya jagau. Tahu maka tahu. Pohon ya ada kalau lain pada ngene. Masuk kamar Sidin. Di kamar ada yang lain pada ngene. Tuan rumahnya jagau bang. Apa ada bayi tak ada lawas keluar pada kamar. Pokoknya aja buahnya lauknya di dalam ingohnya napanya pedes ya. Pedes aja muntalinga pulas tuan rumah. Nah. Kau menjadi mahir kau nih. Aku nukar lauk na ada nih aja buteng tahu kah? Kau hendak cari lauk nang lain suruh ungol aja Sidin tak pulas Sidin di talinga. Kenapa ada banyak keluar pedes aja ingohnya. Nyar jere. Nah gitu muha. Makanya jangan bisa-bisa kecuali tuan rumah pengumuman hanya pian bapadah lauk lain. Nah itu adab ngarannya lah. Adab dipertahankan, adab tuh belajar menjaga perasaan orang lain. Belajar ya sama penceramah tuh belajar juga jaga perasaan orang lain. Mun melihat 2-3 kali ma'alih silatur artinya sudah ngampihan sudah. Ini bagian daripada menjaga perasaan namanya kan. Bagian hingga sinilah dan dapat ulun sampaikan, minta ridho, minta halal, minta maaf wan pian barataan. Intinya ceramah na ulun sampaikan itu tadi satu, kita menyadari betapa mulianya Nabi Muhammad. Belum lahir orangnya namanya sudah dikenal di mana-mana dan ditawasuli oleh Nabi Adam alaihissalam. Yang kedua, belajarlah kita untuk menuruti akhlak Rasulullah. Di antaranya beliau selalu menghargai dan memuliakan serta mengabulkan hajatnya orang-orang miskin. Itu kita harus tiru berataan. Jangan orang miskin di belakangi terus, jangan. Kita angkat derajatnya supaya Rasulullah senang dengan kita. Itulah intisari daripada uraian yang dapat ulun sampaikan. Minta ridha, minta halal, mudahan kawa dipaham, kawa diamalakan. Mudah-mudahan majelis hari ini menjadi wasilah pelebur dosa-dosanya kita.
menjadi wasilah pengabul hajat-hajatnya kita, menjadi wasilah Allah selamatkan kita dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Minta radha, minta halal, minta maaf wan pian barataan. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah Maulid Rasul yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, demikian tadi